Ikerlimanna haja. Naujatuhorlimanna haja. Haja, haja, haja. Ikerlimanna haja. Naujatuhorlimanna haja. Haja, haja, haja. Ilaqutariit Qaavigassat Toranakkut Ingmernerup Hilarraangani piginnaaneqarluartut pikkoriggullu ihiinnaagaggiarineqarniggaat Ari P. Rasmussenip pingaartutut ihiigaa. Avanerriarmiut immerutaannik ilisimaqarluarmata piviup aallartillugu takuaggiariamaqqallugit. Imminni oqaatsitik atorlugit ihiinnaagaggiarineqarniggaat pingaartutut ihiillugu. Uanga Kinoviivami atilinga Avannaata Arraani inunngorama Avanersaarmi kingulliit ilaat Aunnartumi atilimmi. Akkamma ataatama illuata ima pilerigaanga qangianngaanga inuussutissanni hiunikkami tammartailiukkami hana quleqikkit assili ilinniajaaravit. Angerramaanga. Taja una qarluaggiaq hanaqattaramagalaaraat una assersuutigiinniariga. Hanaqqagaa, assiliaggillunga imaaliuiarat, imaaliorlunga qimaqattaqqaanga taja hanahunga. Aatsaat takujartoqattaraanga hilamiittorugatta. Hiullermik qilaatiliorartaramaakkalinngooq aaverruutulimaanik. Katuliorlutillu hauniluinnarnik katuliorartaramaakkalit. Uanga tassanngakkut katuliorajuggugu qiugatsianik. Trommerutini tunniarmaqa. Hanaqqaunga ilinniartilermanga kiaggiorlunga, kiaggiortunngoramaarunga nalorraqartaleraangat. Hequssunamitip ilinniarteqqagaanga. Peeruteqangata ernerikkut hanalertaaqqanngitsoorunga nalunngitsoorlugu tammariartuleqanga ihumaliulukkajugguullunga qilautiliorqinniarlunga uuttorlugu. Ilinniaqqaarrujuulersia qilauhiaq ingerlajariaqarneruna ilikkareerluinnarlugu ajornartoq kiani uuttoqattaarlugu peqattaarlugu amerlu inullu ulorlu atortuillugit hanaqattaqqaunga ameq hiullermi naloqqaarruiga qilautiliaq ihiliarini ilikkaqqaarruiga qanoq haatseerattarnersoq. Haattunngorneralik. Aatsami ihileqqiga ihiliarillugu tuttu amia. Kapitsagaki utoqqaunngitsut naammattut utoqqariaggaatanger issuhorarmeq amiliggit. Puuhimilluunniit soqqiaroqartartut. Mikiunnguit tamakku utoqqaunngitsut naammalluartorit ihiliarillugit. Aatsaat ihiliarigajugguugaat nannut aqiarua. Aatsaat ilinniagaggaarput. Aqiarorruimaattoq. Uguuna qanoruna neriviliggia ihaaviliggit tassuuna kuiviliggulunilu. Tamaana qupigallarlugu, haanneq taanna qupigallarlugu imillugu pitsaqqiaamma haaqqiaamma atujaralaarlugu illuuna haakkajukkeqqaarriga haannipalu taanna aqitserulukkuma. Kiliunguartarialgia hularriarraagga aqiarua aamma 2 tiimit. Ruiannguaq kiliorlugu, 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 kiliunnguarlugu tamarraakkunga ulikkaat qupigaangamik imaaligajuugami. Kiinarnitsunnguamik kiliunnguaralugu. Eriarnartumik peqaramagaanni qaanga attoqattailillugu, aavungiartailillugulu. Eriarnaqqikkitaq imaattormi. Ilaanni qilautiliuqqaavunga uttortannguarput peqarnerarumi. Kiliunnguarlugu, kiliunnguarlugu, kiliunnguarlugu. Orrulluinnarraanngippiit immaqa ulummi piitsiarnartoqqikkat qaangani ukua taqartai Aqiaqqut Nammai Haani angiulaamik pigallarlunga taqartai Aqiaqqut nunguttailillugit taqarrigigaugajugguummi tamaama. Eriarnartorikia imaattuliarlugit qataitsipali. Taakkuuga una pilluarneqqaarrikka eriarigalarlugit nipai qiaggigeerattarput qangattaugarpalunngitsoormata aamma havnerni peqanngitsupaluugatta erreqqarlulaatsianngaarattartoq. Qilaahiornialuleraangama qanoq hilitsiinnikkaa uanga nammineq aalajangeqattariga, soorlu aalajangeqqaariga uanni qanoq hilitsiiartoq. Ima amitsiisunik piginnarialikkala una immannga amilitsiangaarnarialikkala uanga uttoramaarukku hililaartumik ima peqqaartugut. Uttortarajukkakkit paneraangata nipai tuatsiangaarajukkuuk. Taamaammat una hilinatsiangaaqqaarriga qanoq iaaleqaalikia pissangalerigassaq. Taama hanagallarlugu soqqaugaanga qupigallarlugu qanoq issumanna sulia isunngasumik ima kiliorlugu maniggillugu maunalu suliarillugu iluatigut qaanga una attoqattaileqattariga auna qaanga manngissuteeqattaraa una qallerpaaq toqaannaq. Tassa soqqaq pinnguusia ima manngertoq una. Illuuna ammisumik uuttunngilluartorlugu. Soqqaq ilai perluttaramarattartut ukiorpaggi immamiinnikorruni. Imaluunniit qaaffinnguarnikut ima ukua aamma pisoqarluinnarrugumi mauna perluttalaatsiangaarajugguit ikiarritileqalutik. Imermut kineqattariga immannga lauguak aggerruapitseriartorugami qaaferaangami tariulimmut kiallu qaaferaangami pitseriartorugami imaalerlugu qilakkinnartariga intimmiunngitsorluunniit miuggumatsiarnartariga. Siullermik sulerriaq miuggumateqqaarriga soqqarraa sulerriaq kiniamaqangami nalusoortorlunga mauna qaangullaalutsianngaarmaarpara. Immannga lauguak kiniamallugu aqitsunngorattartutsiarinnanga lauguak kinitsiangaarlugu taavalu qilakkaangami iluiggaa iluarrilerlugu siutereeqattariga panernissaanut taamaariarmat imaalereerlugu soorlu una. Qilakkuarlugu imaaliginnartariga panerserlugu. Aammalu qiarrauna imaalerattariga uguuna nuigallarlugu imaaliginnarlugu uunga taava ima imaaliorattariga iluiggaat qaarluni aggerra pitseriartorlugu oqitsorlugu. Iluiggaat taava siuterattariga qanoq iluseqajaartoq. Tassa iluiggaa aana uani siuteqqaarugami amileruni taava iluarriartorugaa amerlinnguta. Imaaliiginnaartarigatsigu qilallugu uguuna ueritinik panernissaanut utaqqiseqartariga nivinngatik tuugaarlugu. Aqaguinnaq panertartorugaa uerereertartut aqqippakka tassa taanna taamaaleqqaariga. Ikerli manna haja, naujatuhorli manna haja. Tassa taanna aanama aanapalumma, Amaunnaliuk, peraagallarluta oqaluttuarillugulu una atoqartaramagaa. Ikerli manna haja, naujatuhorli manna haja, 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 haja. Tassagooq akpaliarruit aullaatigiaalittaraangamik qitornangaatit niviorillugit naaviartaqarajugguummat taanna atoqartaramagaat qitornangaatit illersornialullugit naaviarriit piaanngimmatigit. Taava Akilinermiut allarriit immerutaanik migigguilullunga taanna tuhaakkarraramaarriga allarriit atoraat Akilinermiut imaa. Ikerli manna haja, naujatuhorli manna haja, haja, haja. Taama aggerruaq tupiguuggamaarruanga taanna inuit taakkua imminnut takussuteqqanngikkalaarlutik, taama assigiilluarraarmik immileqanganik. Taava eqqaaleqigahunaaqqa ilaa aanama, aanapalumma aanarraanga peraannguugallarami 1860-ikkunni taakannga akianinngaanniit maunga nunatsinnut ikaaqataaqqasoq peraannguulluni. Taava tassagooq taakani inuit perleraleqangata, ukua ilai inuktuumasunnguleqangata erriillugit qimaallutik aullarramasut ingerlallutik tamaunga, tassa 1860-ikkunni una aanama aanarraanga ittugaarraa peraannguulluni ikaaqataaqqasoq. Taava ima isumaliulerlunga taanna eqqarsaatigilerlugu. Hunaaqqa ilaa tassa inuit uagut Issittormiut, niperujoorutit immerutit, tamatta piigivut. Taama ukiut ingerlaningani, ukiorpaggiit ingerlaningani allanngutsiarrinnaqartarlutik. Taava una hingereeqartartoq. Una imaaliartariga hingeriarmat. Atornissami nuinissaanut uunga. Tikilertarnerugami meqqeerartartuarneriarukku aggerruaq. Tikeqanngilluni. Taava taanna hingerineqqaanngaanga imaaliartariga. Una nerullutikkallaartariga. Iluaquteqartarmagu taama. Hippugamanngeqqisoqartarmagu. Tiuhinerpaanngortarlunilu. Ilaanni kilerajuggunga Ivalummut aggerorluinnaraangama. Qasseriarluguluunniit pillarnerali. Tassa. Ikkuteriuk. Taama. Ikkuppoq. Uku putukarnajaakka atorneqikku ikkuteqqinnialujaalerakku. Taamaattortaraartoq qangarsuakkala. Katupalu tammarajugaluma pitoqqaarruiga kia. Unagu uunga ikkuvissapalu quggaru una. Quggarutissaa aana qilarsua. Uunga ikkullugu quggarujaakkalariga. Una aalajangiarmat Kikiap pigaani putugallajaarukku. Una atorniaaleqanga. Nammajaani iluarriarakku una. Hiammik qanoq. Qalluliutiarakka maka Ivaluata iniggaani. Pillukaalersunngillugit. Ivalu. Tamanna. Amertaa ikkuinnaranngoriuk isiggaa ikkussujaalerigatta. Nerrussuaqqat una amia. Uttujaaleriga uttunngilluulluguli. Aamma ittuguajaaleriuk. Inneqa taittarnikuugakkalaaruna ipinngilluartut lunniukkaqiutikka naggaranerikka. Nanaan. Kakkissorlugu aallartikkallaartariga iluaqqiagukku taama. Iluariginnaanngoralugu taava. Kutana. Iluariliartariga. Naammaggerigatai. Qajorortikkarigammara. Qajorortikkarippugut taqqateqangatsigu ammaqatai. Qularnanngilaq ingerlaannanngilaq. Aigormiukaqa. Qajoror. Tassa una katukkapalaa piareersaleriga ikkunnissaanut qitakkalariga. Amen. Utunguarlugu. Pissanganaqqullauna. Naammaggeriaruk. Uqqunnitsoorlugalugumi qituliorumanngikkami. Naammaggeriaruk. Uttoqi. Uttoqi.